Menos mal que no se vio el WhatsApp. Creo. Voy a intentar llegar a 1000. Aunque me escucha de ahí. Si llego a 1000. No, pará, ¿qué onda? Ahí está. Pará, me ha retirado. Ahora sí. Si no hablo y porque no sé por qué no hablo. No estoy acostumbrado a hacer vídeos. Me cansé. Vine corriendo. Y además porque estoy concentrado. Ahora no, porque va re lento, pero después cuando paso las 300, va medio rápido y ahí sí me concentro. Amigo, ¿qué puedo decir? Tengo un gato, ya. Re aburrido el video así, ¿no? Si no hablo. Bueno. Voy a contar, no, nada que ver. Voy a contar alguna anécdota. Espera, ¿de qué? Mañana me conté una anécdota. Acá se agarré las dos. Pensé que no iba a poder agarrar la caja. Yo no sé por qué, pero siempre intento chocarme los semáforos. Siempre, literalmente. No, guacho, ¿qué onda? Voy a encontrar la pared. ¡No! Soy muy pete, amigo. Demasiado pete. Lo bueno que tiene la bota es que no sé si es un poder o más. Un poder, o sea, una habilidad más que tienen las botas, que es cuando saltás por arriba de las monedas, como que tiene un imán las botas de abajo y la podés agarrar. O sea, ponele, esta la saltás y si tenías las botas las agarrabas igual. Tipo full raro. Uy, la concha de tu hermano. Full raro. Así ve. Y ahí ahí hubiera agarrado todas. No sé por qué. Ahora cuando tengo las botas les muestro. Cuando consiga alguna. No, compa. Y acá intento agarrar todas. Como lo que le hace cualquiera. ¿Verdad? Está. Intenté saltar. Qué pelotudo. El juego me lo descargué ayer. Sí, ayer. Bueno, sí, ayer pero de día. Y estuve jugando casi todo el día. Y ahora son las... A ver qué hora hay para... Las 5 de la tarde. Y o sea, ayer me lo descargué a la noche. Sí, estaba mintiendo, boludo. Es que estaba el cumpleaños de mi prima y me lo descargué a la noche. Me lo descargué a la noche. Espera que estoy concentrado, boludo, por eso no hablo. Me lo descargué a la noche y jugué, ponerle, no sé, un rato. Una hora, ponerle, jugué. Y hoy me levanté y ponerle que me levanté, 2 horas después de que me levanté, empecé a jugar. Y ahí conseguí al robot este. Y después dejé de jugar cuando conseguí al robot boludo, ¿cómo cuesta? No. Bueno, me morí. Ahora sí puedo hablar bien. Dejé de jugar cuando conseguí al robot. Y ahora empecé a jugar de nuevo. Y le compré esta skin, la azul. Y ahora lo que quiero jugar ahora... O sea, antes de empezar a grabar...
conseguí la esquina azul que tiene el robot este. Y ahora, no, ahora lo que quiero es conseguir el rojo. O sea que sale 25 llaves. A mí hago un corte porque te va a durar como 3 horas. Listo, ya está terminando la publicidad esta de mierda. Listo, ya está acá, zapete. ¿Quién da? ¿Qué mierda hay acá? Listo. O sea, este es el que quiero conseguir. No, qué misión, estúpido. Acá. Con el que tengo puesto este. Este que quiero conseguir sale 25 llaves. O sea, voy a contar de nuevo todo, aunque ya lo haya contado. Me chupan huevos si ya lo conté. Lo voy a contar otra vez porque se me canta el culo. Me lo descargué. O sea, si fue cumpleaños del prima el 9 de abril, que fue hoy, ¿qué día es? Más de 13, entonces 12, 10, 9, hace 3 días. Como decía, perdón, ese silencio incómodo. Ya, me lo descargué hace 3 días. ¿Qué mierda de acá? No. Me lo descargué hace 3 días en el cumpleaños de mi prima. Y entonces ahí empecé a jugar 1 hora, como dije antes. Y en esa 1 hora conseguí... ¿Dónde mierda está? Conseguí, o sea, el segundo que te lo dan gratis, creo, pero bueno, no, estoy seleccionado. Conseguí ese que te lo dan gratis, creo. Y después seguí jugando con este y me compré a este, que no sé cuánto sale, creo que 1000, no sé, 2100, no sé, algo así. 1000 y algo, no me acuerdo. Entonces conseguí al robot y vi que este salía 16 llaves. Y yo tenía 26, creo. Entonces me lo compré. Y después conseguí un par de más de llaves y tengo 17 ahora. Y ahora quiero conseguir este. Sale 25, entonces me faltan 17. 8 llaves. Oh, boludo, otra publicidad, la puta que lo parió. Listo, ya terminó la publicidad. Chao. Amigo, no sé cómo hay gente que, ponele, está a punto de morirse. O sea, está yendo re rápido, tipo, una banda de puntos va como muy rápido, no tanto. Así como voy ahora de rapidez, no. Pero ponerle que van más o menos rápido, como 300 monedas por ahí, tenés. Y van re rápido y ponerle, se están por chocar un tren. Y ponerle, a mí no me sale, pero están por chocarse un tren. Y justo antes de chocarse un tren ponen una patineta. A ver, ahora lo voy a intentar. Pero ahora cuando vaya más rápido, cuando llegue a las... No, a las 300 monedas. Llego a las 300 monedas y lo intento. No sé por qué me callo cuando viven en un cohete. Amigo, antes, no sé por qué, pero ven abajo de la moneda que aparece como una persona. Tipo, o sea, lo de los puntos que los pasás. Yo antes pensaba que, por eso, yo antes pensaba que este juego era online. Y que tipo en algún momento, o sea, cuando esa persona llegaba a cero, te lo, o sea, te lo encontrabas por el camino. No, literal, a mí era muy tarado. Demasiado tarado era yo. O sea, ponerle ahora va por 1000 puntos, creo. O no sé. La concha de tu hermano. Va por 1000 puntos. Y cuando llegaba a cero, yo pensaba que... ¿Qué cosa que te lo encontrabas? O sea, ponerle, te lo encontrarás ahí, ponerle cuando llega a cero. Bueno, yo no entiendo, boludo.
Ok, faltan 50... Uy, se me acaba de dar alto. Mierda. Me faltan... No sé, un par de monedas. Bueno, llego a 500 y intento eso. Listo, 500. Y la concha de tu hermana no me salió. Vamos, continúa porque se me canta el culo. No, boludo, dale. Continuamos otra vez. Así, ya se me ahora. No, no me salió tampoco. Ya fue de nuevo. Continúa la paro. No, rompa la bola, ¿qué va a hacer eso? Bueno, chau. Amigo, voy a hacer un corte y voy a jugar algunas partidas hasta que llegue por lo menos hasta 20 monedas, porque si no, así no. O sea, así si grabo todas las monedas que consigo, o sea, que tengo que conseguir, o qué se puso, ahí está. Porque tengo que conseguir, tengo 14. No sé cuántas tengo que conseguir, pero tengo que conseguir banda, boludo. Tengo que conseguir como 15 monedas, qué sé yo. Soy re burra, amigo, no me voy a poner a pensar cuántas monedas tengo que conseguir, ¿me entendés? Tengo que conseguir un par de monedas. Y hasta que yo consiga todas esas monedas grabándolo, voy a estar como 3 días. Tampoco tanto, pero voy a estar una hora. Entonces lo que voy a hacer un corte. Y cuando llegue hasta las, más o menos hasta 20 monedas, grabo cómo consigo las otras 5. O por ahí, no sé. Cuando llegue hasta... ¿Cuántas? No sé, 23, por ahí, no sé, amigo. Ahora me fijo. Cuando consiga 20 monedas, sí. Tengo no, 20 llaves. Por lo que estoy hablando. Moneda le estoy mandando a la llave, Dios. Bueno, cuando se consiga 20 llaves, que tengo 14, o sea que me faltan 6. Bueno, cuando consiga esas 6 monedas, ¿verdad? Cuando consiga esas 6 monedas, grabo otra vez. Y grabo cómo consigo las otras 5 que faltan. Aunque básicamente sería lo mismo porque es por una moneda. Pero bueno, termino esta partida, hago el corte y me voy a conseguir esas monedas. O sea, para conseguir las monedas o es agarrar huevos de Pascuas y que en la recompensa que te dan por esos huevos, o sea que me falta un huevo para que me den la recompensa, puede que en esa recompensa te den llaves. Mira, acá está el huevo que me falta. Listo, ahí está. Y puede que en esa recompensa te den alguna llave. A mí, por lo casual, siempre te dan 3 llaves cuando te dan una recompensa. Y puede que la consigas así o que te la encuentres por el camino. Pero creo que es más fácil que te la den en la recompensa que te la encuentres en el camino, ¿no? Porque, o sea, literalmente, no sé cuántas llaves te dan al principio, o sea, antes de empezar, pero me dieron como 3 veces o 4, 3 llaves por las recompensas. Y... ¿Qué más iba a decir? Bueno, eso. Y me encontré una sola en el camino, o sea, una sola. Cuando... O sea, y fue hoy, literalmente apenas me levanté, fue hoy. No, la mierda. Bueno, corto porque... O sea, hago un corte. Y ahora cuando tenga un par de llaves ya conseguidas. A ver, vamos a ver qué nos da esto. Primero. Ven acá. No, para puto de mierda. 5 llaves, boludo. Y acá... No, al principio te dan 3 y después 5. Y acá no, a ver cuánto más nos dan. Creo que son cada 5 niveles.
Después en el nivel 5 me dan 10 y así. Ok, voy a conseguir llaves por los niveles, o sea, voy a estar un buen rato. Después me muestro la hora para si no me creen, miren ahora, está lado. Ya, son las 5:12. Entonces ahora hago el corte y después muestro. Amigo, perdón que lo joda, pero estoy consiguiendo los huevos, como les dije, que recién empecé. Y me olvidé de decir que se suscriban y que dejen sus likes. Les agradecería mucho si hacen eso. Miren, acá de paso agarramos otro huevito. Ya tengo 2 huevos desde que empecé a agarrarlos, ¿no? Porque yo empecé, o sea, hice el corte a las 5:02 y ahora no sé qué horas serán, pero ponerle que serán como las 5:30 o por ahí. Hace un ratito empecé. Uy, me acabo de morir. Bueno, y eso, que se suscriban y que dejen sus likes. Esperemos si llego a conseguir el robot rojo en menos de... No, en menos de 25 minutos. Tienen que suscribirse y dejar su like. Bueno, eso. Me voy a seguir consiguiendo huevos. Que ya tengo 2 de 10 que necesito. A ver, espera. Quiero ver en qué nivel estoy. En el nivel 8. Entonces me faltan nivel 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Me falta una banda. O sea, serían 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 huevos que necesito conseguir. ¡No! Una banda. Bueno, ¿qué damos? Porque se quedaba callado. Bueno, cuando consiga 80 huevos, seguimos. Amigos, les quería decir que recién, esta es la segunda partida que jugué desde que empecé a buscar los huevos. Y recién, o sea, me acabo de encontrar una llave en el camino. O sea que tenemos 15 ya. Lo que yo digo es que no voy a hacer un corte cada vez que coso. O sea que ponga que encuentro una llave en el camino. Bueno, puede que sí lo haga porque por ahí va a haber gente que va a pensar que mira algún video o algo así, pero por eso aviso que justo recién me acabo de encontrar una llave en el camino. Y además creo, o sea, yo antes lo hacía, no voy a mentir, antes lo hacía, miraba videos y te dan 3. O sea, te da 3. Entonces, ahora lo que yo voy a hacer es renundar y me voy a dejar morir. Así, no. Me voy a dejar morir para que ustedes vean que tengo 15 llaves. Como ven ahí, le aparece 15 llaves. O sea que, porque por ahí, o sea, acá, ven, ahí me dieron una llave. Miren, acá vamos a buscar en las misiones que me van a dar 10. Entonces por ahí ustedes se ponen que tenía un medio. ¡No! ¿Qué onda? Amigo, en la caja que agarré, porque agarré una caja, me dieron otra llave. Todo épico. Bueno, miren, por ahí ustedes 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 llaves me van a dar. O sea, cuando tenía 14 sí, me iban a dar 24 llaves. Y por ahí ustedes contaban y como ven que me daban 26, sería ahora. Por ahí piensan que hice trampa, pero no. ¿Por qué? O sea, porque cuando yo tenía 14 llaves, después cuando agarré la recompensa, iba a tener 24. Entonces ustedes lo iban a contar, iba a tener 26. Por eso. Amigo, me expliqué re mal, pero bueno. Ojalá se haya entendido.
Amigo, vine de nuevo para explicarme bien. Lo de antes. Yo tenía 14 llaves. Me encontré una en el camino y tenía 15. Después encontré una caja. O sea, primero encontré la caja. Que yo no sabía que adentro de esa caja me iban a dar una llave. Bueno, encontré esa caja. Después encontré otra llave. Cuando me morí, me dieron la caja y me dieron una llave en esa caja. Entonces ahí tenía 16, porque tenía 14. Me dieron la llave de la caja, ahí 15, y después la que me encontré en el camino 16. Entonces, a lo que me refiero. Cuando yo agarré las 10 llaves, que la recompensa 15, ustedes ponele, tenía 14 llaves. Entonces ustedes en su casa iban a contar de 15, o sea, de 14 iban a contar 10. Y eso le iba a dar 24. Y por eso yo hice el corte ese para avisarles que había encontrado 2 llaves más. Y además, miren, porque ustedes por ahí piensan que hice trampa y que toqué para... ¿Viste? ¿Vieron dónde están las 2 llaves? Bueno, ahí, o sea, las 3 llaves que están ahí. Eso si tocas vos, te dan 3 llaves en un video. No, ¿qué hice? Bueno, te dan 3 llaves en un video. Y a eso me refiero. Por ahí ustedes pensaban que hice trampa y que hice eso. Pero no, no hice eso. Amigos, se me acaba de poner una publicidad. Amigo, va a haber mucha gente que me va a decir tramposo, digan lo que quieran. Pero toqué sin querer el coso y me dieron 3 llaves. O sea, yo les puedo jurar por lo que más quieran. Bueno, no voy a jurar por mi gato, por ejemplo. Les juro por mi gato y por mi perro que fue sin querer. Se lo juro, se lo juro. Yo se lo juro, no sé, por mi vida se lo juro. Que fue sin querer, amigo, fue sin querer. Pero bueno. Va a haber mucha gente que no me va a creer, pero ya se lo juré por mi vida. Y además... No, ¿qué iba a decirlo? Bueno, eso, que se lo juré por mi gato y por mi perro. Y además de eso, por mi vida, o sea... Otro huevo, cheto. Ok. Se lo juré... No, la puta que te pone. Amigo, ya me cagó el video, bueno, no pasa nada. Yo lo subo igual. Que no le gusta, me chupa 3 huevos. Eso. Que fue sin querer. Perdón por el mensaje que me acaban de mandar. Y eso. Amigo, creo que voy a hacer segunda parte. Porque esto ya está durando demasiado. 23 minutos ya, ok. Amigo, mañana hago segunda parte. Y en esa segunda parte, en serio, me voy a poner serio. Y voy a intentar conseguir ese robot. O por ahí empiezo la... ¿Cómo se llama? O por ahí empiezo el video ya con el robot. Cosa que no creo porque lo quiero conseguir grabado. Y se los vuelvo a decir, perdonen por el... ¿Cómo se llama? Por tocar eso y me dieron 3 llaves. Perdonen. O sea, ¿cómo me di cuenta? Porque primero lo toqué sin querer. Y después pensé que se me había puesto una publicidad, ¿no? Y después cuando me fijé, o sea, jugué otra partida y cuando me fijé las llaves que tenía 19. Y eso. Entonces, de 16 maté 19, obviamente, ¿no? Y ahí me di cuenta. Y ahí me di cuenta que toqué el coso, ¿no? Obviamente. Oh, amigo, ya tengo 5 huevos. De los 10 que necesitaba, ya tengo 5, o sea que me faltan 5 más, ¿no? Bueno, eso, grabo esta partida que me falta.
y corto. Luego segunda parte mañana. No sé si mañana, pero... Amigos, lo voy a jurar una vez más, por si las dudas. Juro por mi vida que toqué eso sin querer. O sea, no estoy jurando el pedo porque... Por decirlo, no fue sin querer. Porque yo antes... O sea, antes tenía este juego, obviamente. ¿Quién no jugó este juego? Antes tenía este juego y... Yo lo tocaba a ese coso, no voy a mentir, lo tocaba. Para ganar llaves, ¿no? Y, o sea... No sé por qué en la mente se me vino que... ¿Cómo se llama? O sea, en la mente se me vino que tenías que tocar ese botón y después tenías que tocar otro botón más que ponerle, tocabas eso y te aparecía. ¿Estás seguro que quieres no sé qué, no sé qué? Bueno, tocaba eso y ahí se me ponía el video. No que lo tocabas de una y se te ponía. No sé por qué se me pasó eso por la mente, pero bueno. Eso, o sea, no lo quise, yo lo juro que no lo quise hacer. O sea, literalmente, lo toqué para mostrarles a ustedes que le iba... O sea, no, amigo, yo ya me estoy trabando solo. Pero bueno, amigo, eso, que fue sin querer. Y ya está, se terminó el caso. No, amigo, tengo 999. No, a ver, vamos a quedarnos así. No, ya está, ya la acabé. Iba a sacar una foto, pero ¿para qué? No sé, lo tengo que grabar. Una captura, no una foto. Amigo, ni yo sé cómo llegué hasta 1000. Bueno, como decía, va a haber gente que va a decir, no, sos re tramposo porque tocaste el botón. Pero yo ya dije que fue sin querer. Y si ustedes no me creen, amigos, no sé qué más hacer para que me crean. No, amigo, what the fuck. Me tilde solo y me quedé recallado, man. No sé qué más decir, boludo. Eso, o sea, que fue sin querer lo que hice. Y que por un lado es malo porque... O sea, porque... ¿Cómo se llama esto? ¿Verdad? Por un lado es malo porque se puede tomar como que hice trampa. Y por otro lado es bueno porque me faltan menos llaves. Pero es más malo que bueno, creo. Porque yo no soy alguien que me gusta hacer, o sea, que le gusta hacer trampa. Ponerle cuando jugamos a... Cuando jugué al Minecraft. Cuando jugaba, no sé cómo se diría. Cuando jugabas antes. O sea, cuando yo jugaba antes a Minecraft, jugaba con mi primo. Y a mí no me gustaba poner creativo, pero él siempre, o sea, cuando él creaba el mundo, él siempre ponía creativo y no sé, ponía creativo y no faltaba comida. Ponía creativo y agarraba comida del creativo, alguna montura o diamantes. Cuando yo lo creaba, obviamente no, porque estaban los cosos desactivados. Bueno, a eso me refiero, no me gusta hacer trampa en ningún juego. No sé, o sea, es como que re feo hacer trampa, ¿no? Yo no entiendo, bro. O sea, no voy a negar que nunca puse creativo en algún mundo mío. Pero fue, o sea, lo habré hecho como de caso de emergencia, ponerle que me están siguiendo una banda de zombies y no pueda dormir, ponerle que ahí de creativo saque alguna cama y me ponga a dormir. A eso me refiero. Entonces, si me falta comida, no. O sea, prefiero quedarme así, muriéndome de comida y morirme de comida. Y, o sea, si te morís de comida,
Después cuando revivís otra vez, tenés la comida llena. O si no, ir a buscar comida, matar alguna vaca o algo. No sé por qué me puse a hablar del Minecraft, o sea, lo puse como ejemplo. A eso me refiero. Pero bueno, voy saliendo de esto, porque por hoy ya no voy a jugar más. Entonces eso, suscríbanse, guacho. También al canal de mi amigo, que no me acuerdo cómo se llama. Seguro lo pongo en el título. Nah, no creo que lo ponga en el título. Bueno, no sé, suscríbanse al mío nomás. Ya, no, mentira. Lo dije en el primer video, cómo se llama, no me acuerdo ahora cómo se llama su canal. Bueno, chao. Nos revimos, guacho. Mañana vengo con otro video. Este título se va a llamar Consiguiendo monedas para el robot rojo. Y el capítulo de mañana va a ser, no, consiguiendo llaves para el robot rojo. Ahí está, dije moneda. Y el capítulo que viene se va a llamar Ganando el robot rojo.